Þannig að þá ætlum við að halda áfram í þessu tækniævintýri okkar í fjarfyrirlestri og við ætlum núna að skoða bara nánar hvaða element við notum og hvernig við erum bara smíðum síðurnar okkar. Ég ætla að setja aftur yfir á Slack. Ég á eftir að fara síðan bara í lokin, svara í öllu því sem ég náði ekki að svara bara hérna eftir fyrirlestur. En sem sagt, þetta þá seinasti fyrirlesturinn okkar HTML. Þú veist, þetta ekki, HTML ekki flókið, en það samt heldur ekkert svakalega einfalt. Þetta ekki alveg bara svona beint af augum, en þetta ekki flókið. Þannig að ef maður leggst bara aðeins yfir þetta og skoðar og hérna býr til nokkrar síður, þá verður maður fljótt svona kemst maður að leið með þetta. Þannig að aftur þá skoðum við þetta hérna. Þetta þetta minnsta HTML skjal. Nú ætlum við að fara að færa meira inn í bæði head og body. En fyrst HTML, þetta er rótin á þessu HTML tríi sem að verður til, að þessu DOM tríi. Og þar viljum við að minnstakosti skilgreina lang attributið, þannig að þetta kemur dæmi um annað svona attribút sem er hérna og gerir eitthvað. En það skilgreinir sem sagt hvaða tungumál í síðan okkur er skrifað í. Þannig að við skrifum ES fyrir íslensku eða EN fyrir ensku eða FR fyrir frönsku. Og þá ef ég að nota talgervil sem að les síðuna, þá mun hann í raun nota viðeigandi talgervil eftir því hvaða tungumál er. Af því það mismunandi í raun hreymar og hvernig orður lesin mismunandi eftir tungumálum. Og síðan getum við skilgreint fyrir aðra parta af síðunum okkar eitthvað annað tungumál. Svo þannig að talgervilin myndi þá skipti yfir í ensku þegar að lesa það fyrir þetta dæmi. Fyrir head, þá er þetta yfirleitt fyrsta barnið í HTML skjálun okkar, en það er ekki krafa að hafa það. Og þarna setjum við lýsigögnin okkar og í minnsta lagi setjum við í hvaða stafasetti við erum að vinna með og titill síðunar. Og síðan body og þar inni kemur í raun síðan bara efnið, allt það sem við erum að fara að setja upp. Og myndar þetta tré í body. En öll elementin eru skilgreind í skilgreiningar staðlinum frá W3C. HTML specificationinu eða í speknum og hér getum við skoðað bara hvernig hann lítur út og síðan what working group sem á HTML spekkin með W3C, það er stór pólitísk saga þarna bakvið, heldur úti fyrir forritara ákveðnum spekk af því að þessi spekk hérna fyrir þau sem útfæra vafra, að menna þetta fyrir þau sem skrifa efni fyrir vafra. Persónulega þá finnst mér þessi hérna alltaf betri, bara meira detailed, en það að skoða bæði. Þessi spekkur, hann skilgreinir HTML og skilgreinir elementin og skiptinni í svona gróflega í hópa, þar sem við erum með einhver flow element, við erum með einhver interactive element, við erum með heading element, sectioning element, við erum með metadata og svo phrasing og embedded, þetta svona einhvern veginn lúri saman og svona flæðir einhvern veginn inn og út úr sömu hópunum og við getum séð í raun í speknum bara nákvæmlega hvernig þetta er. Þannig að það sem ég að fara yfir núna er síðan bara útdráttur úr speknum sem að er raun fyrir bara alveg skilgreinir í hörgul hvernig þetta á að virka. Þannig að við getum skoða hérna í raun í hvaða flokkum með þessi sem við vorum að skoða á eitthvað element heima, hvenær má nota elementið, hvaða efni má fara inn í elementið og hvaða attribút má elementið notað. Þannig að við getum opnað hérna bæði A-elementið fyrir í sem sagt dev-speknum og í alvöru-speknum. Þannig að þá er þetta hérna A-element skilgreiningin í HTML-speknum. Þá sjáum við að það er flow-content, það er phrasing-content, if the element has an href-attribút, þá er það interactive-content og það er palpable-content. Content model er transparent, en það megi ekki vera nein interactive-content descendant. Þannig að við getum ekki verið með href sem inniheldur href, af því að hvað þýðir það? Þú veist, er ég með hyperlinkir í hyperlink? Hvort er mikilvægari? Ég get ekki með button inn í href eða href inn í button, þannig að ég get ekki verið með í raun tvö interactive element inn í hvort öðru þegar verið að setja hlið við hlið. Content attributes, þannig að þau getum fengið öll global attributes sem við skoðum aðeins í seinustu viku. Href, target, download, ping, rel, reflang, type og referrer policy. Þannig að þá getum við farið hérna og við getum einhvern smelt bara á þetta og þá förum við í raun á skilgreiningar og þessu hérna og þá segir það ef þetta attribút er til staðar
þá það authorinn að indikata að hyperlinkurinn eigi að opna download á resourceið. Þannig að þá ítti á takkan og í staðinn fyrir að fara yfir á vefinn þá kemur vafurinn með einhvern glugga sem segir heyrðu, viltu vista þetta, hvar viltu vista þetta? Þannig að þarna raun dæmi attribút sem að ekki með neitt gildi. Það raun bara við það þetta sé á hérna a elementun okkar að þá breytum við hegðuninni í vafaranum. Og svo þetta raun svona bara fyrir öll elementin. Þannig að við skoðum hérna bara forsíðun á speknum þá getum við séð hérna alveg margs konar útgáfur af þessu. Hann raun lifir á GitHub. Þetta svona snapshot sem raun á einhverjum tímapunkti. Þannig að við getum og þið getið farið og skoða hérna allan hérna spekkin. Og þetta raun á GitHub eins og efni áfangans. En hérna sjáum við til minns að það eru issues og það eru 1300 eða 1252 open issue á HTML speknum. Þannig að hér fólk að ræða og móta og bara framtíð HTML að skilgreinast hér. Þannig að hérna getum við séð hvað eru margir sem að hérna, eru búin að svara þessu og við getum skoða hérna bara hvað að gangi. Og hérna bara fólk að tala og ræða hvernig framtíð HTML verður. Þannig að þetta allt mjög opið núna og bara notar sömu tólinn og við erum að fara að nota í námskeiðinu. En hérna getum við sem bara farið og við getum bara lagst yfir þetta og ef við ætlum að útbúa vafra þá myndum við þurfum að lesa þetta allt í gegn og uppfylla allt þetta hérna. En við ætlum í raun bara að líta á þetta ef við erum í einhverju óvissum það hvernig eitthvað virkar. Þannig við ætlum að nota picture elementið og við erum ekki alveg viss þá getum við farið hérna og við getum skoðað dæmi það hvernig við hérna, notum source elementið innan þess og hvernig við notum eitthvað javascript þarna milli. En þetta sett spekkurinn, við þurfum ekki ofta að skoða hann, en við vitum á honum hana. En síðan, sem sagt, sáum við þarna, það einhver svona global attribute, svo við erum búin að sjá það nokkur sinni. En það í raun öll element með að fá sig einhver tæmandi lista af global attributes og af þeim ber helst að nefna ID, sem að við getum notað bæði í CSS eða javascript þess að fletta upp elementum í dominu. Og það aðeins ID stendur fyrir þess að identification, þannig að þetta raun einstakt identification á elementi per síðu. Svo getum við verið með class og þá þetta sem við vorum að skoða áðan. Við getum verið með important sem class og við getum verið notað fleiri en eitt class með því að setja bara bil á milli. Síðan getum við verið með title sem þá texti með einhverjum auka upplýsingum sem birtist sem svona tooltip. Þannig að eins og ef ég held yfir hérna einhverju þá get ég fengið einhversta tooltip. En þetta í raun ekkert sérstaklega aðgengilegt að nota út af því að ef við erum að nota þetta á tækjum sem við erum með snertiskjá þá í raun engin leið til þess að halda mús yfir. Ég get ekkert hóverða puttanum yfir skjánum og fengið þá einhverjum aukagögn. Annarkort smelli ég með puttanum eða tækinu pennanum sem ég er að nota eða ekki. Það í raun ekkert hóver state þar. En síðan skellum okkur bara í það að fara yfir á hraðbyr yfir element og flest element sem sagt eru svona flæði element. Það eru element sem að geta verið hvar sem og mynda flæði í skjálum okkar. Nokkur element sem sagt eru flæði element og innihalda þetta greinilega efni eða svona palpable content sem sýnilegt en falla ekki aðra flokka og þar byrja helst að nefna main sem element sem skilgreinir megin vefsins og hann bara einu sinni per vefsíðu, þannig að þetta eitthvað element sem við getum sett utan bara allt efnið okkar og nota síðan CSS þess að stýra útlitinu. Header, sem skilgreinir hóp af efnið sem kynnir eða veitir einhverja leiðsögn, þannig að þannig getum við haft fyrirsagninu okkar, valmyndinu okkar, eitthvað svoleiðis sem í raun oft bara efst á síðum og footer þá að samaskapi neðst á síðum sem gefur þá einhverjar upplýsingar höfund, copyright upplýsingar eða eitthvað svoleiðis. Pre, sem element sem stendur fyrir pre-formatted text, en það texti sem sagt, algjörlega óstílaður af aðra, en við getum breytt í samt sem aður með CSS. Þannig að þarna við höldum við bæði bilum og línubilum, þannig að þetta oft notar til þess að byrta kóðabrot. Og síðan töflur og lista sem við förum yfir á eftir.
Síðan er annað element sem heitir div sem að hefur enga eiginlega merkingu. Þannig að það hefur raun öll hinn elementin hafa einhverja merkingu, þau hafa sem sagt, semantic meaning, merkingafræðilega merkingu. En div fær merkingu frá, út frá því sem að það inniheldur. Þannig að þetta er eitthvað svona element sem við getum gripið til þegar við finnum ekki betra element. En eins og er tekið fram í speknum, þá er ættu ekki að nota div fyrir allt. Við gætum það, en við ættum ekki gert það út af því að þá er merkingafræði síðunar okkar ekkert. Það er bara samansafna af einhverjum div elementum sem að innihalda síðan önnur div element og síðan einhvers texta. Þannig að við veljum frekar einhver element og grípum til div ef við finnum ekkert viðeigandi element. Metadata og lýsigögn eru sem sagt eitthvað sem að fer lýsir vefnum okkar en er ekki beint eitthvað sem við lesum og fer þá aðalega í head og þannig getum við sér að vera með link og það er það sem við munum nota í næstu viku er link real style sheet til þess að tengja CSS skrá við HTML-ið okkar og þá fara að vinna með útlita vefnum síðan getum við nota meta eins og við höfum séð til þess að skilgreina stafasettið en við getum líka nota þess að skilgreina höfund eða lýsingu á vefnum okkar og síðan þegar við fyrir með JavaScript þá notum við script til þess að innifela kóða eða gögn á vefnum okkar. Síðan þegar við fyrir með að skipta efnin okkar upp þá notum við sectioning element og þar getum við til þess að vera með article elementið sem að stendur þá fyrir eitthvað efni sem sjálfstand innan vefsins. Þannig hérna fyrir við að sjá þetta fyrir að verða svolítið svona, þetta er ekki vísindi, þetta er meira svona list að velja rétt element. Þannig hérna þetta gæti verið fyrir grein, þetta gæti verið fyrir athugasemd, er það sem ég að vinna með, er það grein? Eða er það eitthvað svona grein líki? Gæti ég sett artikul utan til þess að búa til einhverja svona merkingu utan allt efni sem síðan er þar innan? Síðan, aside, það getur verið eitthvað efni sem við verum að draga út, til dæmis eitthvað svona pull quote, eins og er oft í prentuðu efni eða jafnvel á vefsíðum, þar sem við verum með eitthvað quote sem að sendur til hliðar, eða við erum með grein sem er það löng og við erum með einhvers konar leiðakerfi innan hennar og það stendur til hliðar við greinina, það getur verið inn í aside. Við getum verið með nav sem heldur utan leiðakerfi fyrir þá grein eins og ég sagði eða fyrir vefinn í heildsinni. Við getum verið með section sem skilgreinir þá einhvern kafla og er oftast með einhverjar fyrirsögn. En sett, öll þessi element urðu til út af því að svona skrifaði með oft vefi. Þannig að til þess að nota CSS þá vil ég einhvern veginn geta valið allt það sem er innan þessa, allt það sem er innan þessa hér. Og þá erum við þegar að HTML5 var til, þá var bara litið hvað er fólk að nota mest og það var eitthvað í líkingu við þetta. Þannig að í dag verður þetta svona. Þannig að við erum með einhvern main, síðan fáum við einhvern header, inn í header er eitthvað navigation, inn í article er einhver section og þau section hafa heading og einhver p og a og alls konar og síðan í lokin höfum við einhvern footer og svo lokum við öllu saman. Þannig að þetta getur svona mynda beinagrind fyrir vefsíðu. Síðan höfum við fyrirsagnirnar og þær eru einfaldar, þær eru frá H1 til H6 í minnkandi mikilvægisröð. Og þá getur raun síður, kaflar og svæði haft sínar eigin fyrirsagnir. Og af þessum fyrirsagnum þá myndast í raun svona outline eða útlína af vefnum okkar og við viljum þá passa við sem að nota fyrirsagnirnar í réttri röð. Þannig að við erum með aðalfyrirsögn bara einu sinni. Þannig að hún kemur fyrir hér og síðan höfum við raun á eftir H1 þá er næsta fyrirsögn annarkort sama level eða level fyrir neðan. Þannig að við erum með H2 fyrir neðan því við viljum bara eitt H1. Síðan fyrir neðan það höfum við H3 en hérna er raun vantar þannig að það er komið brot í þessa útlínu af því þetta ætti að vera H2 element. Út af því að það er þá innan þessa hérna sections og sectionu okkar ætti að byrja á H2 en ekki H3. Síðan höfum við orðalag og þá erum við komin inn í það hvernig við myndum bara textan okkar, setningarnar okkar og málsgreinarnar. Og þar ber helst að meira sért P sem skilgreinir þá utan texta, að þetta sé einhverjum málsgrein. Síðan getum við haft EM. Getur nokkuð verið með nokkur H1? Þú getur það, það er engin sem bannar þér það. En það er þegar við skoðum hvernig screenreaderar, lesvélar, lesa vefinn okkar, þá taka þær sérstaklega eftir H1 og lesa þær alltaf fyrst. Og þá eru það sem er mest mikilvægt. Þannig að þú ert þá að segja, það er eitthvað margt mikilvægt inni á svo síðu. Og þá ert
ættir ekki bara að brjóta þetta upp í tvær síður. Myndu þau þá lesa fyrst H1, sleppa svo öllu svo H2, H3 á milli og lesa næsta H1 og svo fara upp og halda áfram? Nei, þess að það eftir því hvernig þú notar lesvafran, þá getur þú í raun skilgreitt, ég vil hoppa á milli fyrirsagna og þá hoppa þú á milli fyrirsagna í þessari röð. H1 yfir næsta H1 yfir H2 yfir næsta H2 þannig ég get valið ákvaða sagt, hversu djúft ég að fara. Já, en sem sagt, efnið hérna, við getum sagt, lagt áherslu með því að nota EM sem stendur fyrir emphasis eða strong sem þá strong emphasis og þetta þá út af því að við viljum í raun gefa merkingu en við viljum ekki gefa til kynna hvernig þetta á að líti út. Þannig gamla daga var þetta I sem sagt, fyrir italics en italics í raun að merkja eitthvað efni sem áherslu en að segja gerðu það italics, þess vegna hefur það áherslu. Þannig að segja það hefur einhverja áherslu. Okkur alveg saman hvernig það birtist síðan, það bara skilgreint í CSS, en við erum að segja í HTML-inn okkar, í merkingunni á þessu orði eða orðum sem við erum að merkja, þá erum við að leggja áherslu á það. Og saman með strong, þannig að það erum við að gefa enn meira vægi. Og síðan höfum við, ef við vitum í raun ekkert hvernig við viljum merkja þetta, en við viljum einhvern veginn merkja þetta, þá erum við með span sem er svipa til div í því að það er í raun hefur enga merkingu sjálft og ég hefur dregu merkingu bara af börnum sínum. Þannig að afritaði eitthvað aftur og þarna vitlaust upp á sí. En þetta merkir til þess forritunarkóða og ég að nota þetta hérna til þess að merkja bara hérna ef við kíkjum að baka tjöldin þá ég að nota kót hérna til þess að merkja kót af því að það nota til þess að merkja forritunarkóða. Hitt bara eitthvað copy-paste vitlaðir. Innfellt efni þá eitthvað efni sem við viljum sækja utanfrá og fella inn í vefinn okkar og þetta eru myndir eða vídeo eða hljóð og þá helst sagt, ink sem notar source attribute til að bæta við myndum. Við getum notað audio til að bæta við hljóði eða vídeo til að bæta við myndbandi. Við getum notað object eða embed til að bæta við einhverjum öðrum utanakomandi auðlindum. Þetta er fyrir Flash sem núna að deyja í desember á þessu ári. En object er notað til að vísa eitthvað flash video. Síðan höfum við gagnvirkað interactive element. Þetta er þó element sem ég sem notandi af vefnum get klikkað og gert eitthvað við. Og þá það til dæmis ef við erum með A með href attribute, þá það tengill, þannig að ég get smelt á hann til að fara á einhvern annan stað. Ef ég með audio og video, þá get ég stillt að þau hafi með attributum hafi til dæmis control, þannig ég geti ítt á play og pause og hækkað og lækkað, þá verða þau gagnvirk. Ég get líka látið þau vera ógagnvirk með því að hafa þér raun bara, þetta er eitthvað vídeo sem keyrist bara í bakgrunni og það gerist ekkert annað, það bara keyrist í bakgrunnum. Og síðan input, í formum notum við það til að taka við gögnum frá notanda, þannig að þegar við séð þetta ef við þurfum að skrá eitthvað inn, þá setjið músina eða notið líkla borðið til að finna einhvern reit og smellið inn í reitin og skrifið eitthvað, þá er það input element. Síðan höfum við lista og þá höfum við sem sagt þetta OL og UL fyrir ordered og unordered lista og svo lit þessi skilgreina list item innan þeirra. Síðan höfum við líka sem sagt, description lista sem er þá til dæmis þessi skilgreina lista þar sem við erum með eitthvað hlut og svo eitthvað svar við honum. Þannig að þetta getur til dæmis verið skilgreining, HTML, hypertext, markup language eða spurningu og svör. Og þá setjum við þess að term hérna og svo definition og röðum þeim innan listans. Við sjáum það dæmum þá eftir, bara núna. Þannig að þetta hérna er ordered listi, þannig að við sjáum að það er hérna 1, 2, 3 sem er þá stílað af vafranum. Þannig að við sjáum að þetta er hérna li, þetta er einhverjum skiptir okkur máli fyrir okkur, að það er hérna li inn í OL. Þannig að þá sjáum við bara hvernig þetta er HTML fyrir þetta og svo fyrir description lista þá er þetta termið og þetta eru definitionin okkar og þau eru tvö, þannig að við erum með eitt term en tvö definition og svo getum við haldið áfram og gert CSS fyrir neðan og þar fyrir neðan JavaScript og okkurleis og við getum hópað saman fleiri termum til þess að eiga þá næstu descriptionir definitionir síðan þá getum við núna erum við komið með þess að svona getum við blanda saman tveimur elementum til þess að búa til eitthvað sem heitir valmynd. Þannig ég ætla að búa til valmynd fyrir vefinn minn og þá blanda ég saman nav, ul og href
eða sagt, A með href attributi til að búa til valmynd. Þannig að þá getur sagt navigationið mitt óraðaður listi af þessum hérna síðum. Þannig að þá ég með forsíðu og svo eitthvað og svo getur ég möndla eitthvað með þetta að ég get til dæmis sett strong hérna ef ég ætla að setja áherslu á það að þetta forsíðan, ég á forsíðunni og fjarlægi þá a-hrefið í burtu að ég vil ekki geta linkað endalaust bara á síðuna sem ég á. Og þá gefur strong til kynna að ég sé á henni og þá fæ ég raun sjálfgefi frá vafranum að þetta sé feilletrað. Síðan önnur dæmi, þá getum við skoða hvernig lýsigögn eru. Þannig hérna erum við með lýsigögn sem að segja hérna að þetta það er einhver ónefndur aðili sem höfundurinn af þessari síðu. Dæmi, eða sem sagt hvernig við lýsum þessari síðu, þetta dæmi lýsigögn. Hérna erum við að fara að hérna linka í stylesheet sem reyndar ekki til. Hérna síðan komið enn frekari, við getum sagt vafranum, af því að þegar vafrin fer að vinna með HTML, við munum skoða þegar við fyrir að vinna með JavaScript, þá les vafrin línu fyrir línu gegnum HTML okkar. Þannig að hann byrja að lesa þetta. Það ekkert verið að segja að gera neitt fyrir hérna. Þetta tengt í eitthvað, þannig að þá hoppar vafrin, sækir styles.css, jafnframt því sem hann heldur áfram að lesa. Hérna sér hann, þetta preload. Einhvern tímann mun ég vísa í þetta hérna skjal sem fontaskilgreiningaskjal. Vinsalegast kæri vafri, byrjaðu að sækja það núna, þannig að ég mun geta notað letugerðina leið og hún tilbúin. Þannig að þá mun vafrin hérna setja þetta í queue fyrir það sem á að sækja og halda síðan áfram að lesa vefinn okkar. Síðan kemur vafrin að þessu hér og þá segir hann hér script element. Script element eru þannig að þau annarkort innihalda hérna JavaScript kóðan okkar eða vísi hérna með source. Hvort heldur sem þá verðum við alltaf að hafa þetta svona og þetta bara sögulegum ástæðum, þetta kjánalegt og fárlegt, við getum ekki sleppt þessu þó við séum bara að gera þetta. Það verður alltaf að vera svona. En vafrin sem sagt, ólíkt því með CSS, þar sem hann les CSS-krána og heldur áfram að parsa skjalið okkar, þá tekur vafrin JavaScriptið og stoppar að parsa HTML okkar meðan, sækir JavaScript-krána, parsar JavaScriptið okkar, keyrir JavaScriptið okkar eða túlkar það, þetta túlkað forritunarmál, út af því að JavaScript getur tæknilega séð bætt við HTML struktúrun okkar. Þannig að ef að skriftið myndi gera það, þá myndi sá viðbót vera sett hérna í staðinn. Þannig að þetta gerir það verkum, ef við höfum þetta hérna á undan body, ánum lokum body, að þá eitthvað búið að byrtast notandanum áður en við förum að vinna úr skriftinu okkar. Þegar þau geta verið stór og þau geta tekið allt undir 3 sekúndur að sækja, parsa og keyra skriftið og meðan sér notandan eitthvað í staðinn fyrir að notandan sjá bara hvítan skjá, þá getur vafurinn getið síðan byrst eitthvað með JavaScript. Fyrir innfellt efni, þá getum við verið með hérna, við erum með mynd sem vísar í þetta Butterfly JPEG og svo erum við með vídeo og það eitthvað Big Bunny, Big Bug Bunny vídeo og það allar með hérna 4 attribút, þá lúpa, þá aldrei að stoppa og bara alltaf byrja aftur á minnum, það muted, þannig að það spila ekkert hljóð, það með controls sem gerir það interactive, þannig að ég geti raun posað að playa það og það autoplay sem þýðir að það byrjar að spila strax. Þannig að það byrjaði að spila leið að ég hlóð inn vefnum hérna, á þess að ég þurfti að gera eitthvað. Og ég get hérna ítt á pásu, þetta sérst sjálfgefna, ég get unmutað, ég get spilað hljóðið, ég get farið, gert picture in picture, ég get setta í fullscreen. Allt út frá í raun það að ég setti þetta controls, þannig að þetta allt eitthvað sem vafrin gefur okkur ókeypis. Svo ef við förum svona í aðeins stærri og flóknari pælingar, þá höfum við töflur og form, en töflur eru í raun bara þegar við ætlum að skilgreina töfluleg gögn og þau eru í raun oftast bara töfluleg gögn, við erum með gögn eins og við setjum upp í einhverju spreadsheet forriti. Hérna í gamla daga þá voru töflur mikið notað til þess að setja upp útlit, en við gerum það blessunarlega ekki lengur. En við sem byrjum töflumar þegar nota table elementið og inn í það getum við lýst gögnunum okkar með sem sagt caption og við getum búið til síðan hóp af fyrirsögnum sem eru þá í töflunni, þetta eru þá raðirnar efst sem skilgreina í raun töflu heitin á öllum síðan dálkarum og síðan tbody sem er þá fyrir meginmáli í töflunni og
síðan tfút sem er þá fyrir fótinn í töflunni sem er þá allir með samtölur. Þannig að með þessu þá getum við skilgreint töflur sem innihalda gögn sem að í raun ætti að geta birt langflest töfluleg gögn. Af því þannig er í raun bara höfuð verkfæri til að byrja birta töfluleg gögn og hvernig gögn við birtum er bara algjörlega upp okkur komið. Síðan til þess að mynda í raun gagna sellurnar sjálfar þá röðum við þeim í raðir með TR, sem table row. Síðan höfum við sérstaka sellu, þess að þetta er þá eitt stak í töflun okkar sem er TH, sem er table header. Og það getur þá bæði verið sagt, í TH-head hópnum eða í byrjuninni á table row til þess að þá mynda einhvers konar heading fyrir röðuna sem við erum í en annars er hann raun fyrir dálkan alla. Og síðan erum við með TD sem er fyrir table data sem er þá bara ein datasella í töflunni. Þetta var að vera töflu. Við getum sett síðan ákveðin attribút á helst þessar sellur sem er þá annarkvort að setja callspan sem segir þá hversu marga kóluma eða hérna dálka á reiturinn að fara yfir. Þannig við getum látið gagna sellu fara yfir marga dálka og marga raði með rowspan og þá getum við fyllt út í part af töflunni þannig að þetta haga sér eins og spreadsheet for it. Síðan getum við notað scope sem að þá skilgreinist á TH hvort að það sé að horfa á röð eða dálk þannig að við getum scope jafnt og row þannig að við segjum þetta TH er að eiga við og gefa fyrirsögn fyrir röð eða fyrir dálk. Þannig að þá getum við fengið eitthvað svona þar sem við erum með töflu sem er hérna með einhverju heading, það er með eitthvað efni og það er síðan með einhverju samtölu hérna í lokin. Og þess að setja upp sett markupi fyrir þessa töflu þá er það, lítur það svona út. Þannig að við byrjum að því að vera með table, þar sem við erum með t-head og við erum með table row fyrir þessa röð af fyrirsögnum í töflun okkar, vöru, lýsing og verð. Þetta var ekki vera, en síðan fyrir við hérna í t-body sem er þá í raun þessar tvær raðir fyrir þessar tvo hluti sem við erum með og þeir í raun eru bara þetta eru þrjár sellur fyrir þessar þrjá hettara hérna. Þannig að við erum í raun afsakið með þessa töflu hérna sem er í raun þrisvar sinnum fjórir tafla og síðan í lokin þá erum við með tfoot og þá segjum við hérna td sem að tekur yfir tvo dálka og síðan í lokadálkum okkar þá segjum við hérna einhver samtala og við setjum strong að því við viljum setja við viljum draga athygli að henni og svo lokum við töflunni þannig að svona gerum við töflu og þá getum við séð hvernig þessi tafla lítur út hérna og við getum séð hvernig hún lítur þá út í heildsinni hérna og við getum skoða hvernig hún er mynduð hérna og hvernig við getum í raunum þá skoða hvern dálk fyrir sig með því að nota þetta developer tools og svo getum við jafnvel farið hérna og við getum hægri smelt hérna og gert edit as html sem að bæta við þetta sem að bæta við ykkur öðru hérna og þá sjáum við getum átt við og bætt við html og okkur á sama tíma svo getum við farið hérna og ítta á backspace þess að eyða þessu út og jafnvel þessu og jafnvel þessu og gert alls konar glóriur hérna einni þannig að þetta er oft gaman maður getur með svarið inn á einhverja fréttasíður og breytt fyrirsögnum og hérna tekið svo skjáskot, haha, sjáðu hvað er í fréttum. Herriðu, svo er það form og form er sem sagt þetta element sem við setjum og setjum utanum samansafna af einhverjum gögnum sem við erum að biðja notendum að fylla inn í og svo við meðlum síðan að senda einhvert á einhvern bakenda, einhvern vefþjón handa sem stendur í bakgrunnum og vinnur úr gögnum, býr til umsókn, sendur okkur, sendur skilabóð eða hvað sem er. Og form tekur nokkur attribút, sérlega tekur það method sem er þá annarkvort get eða post og það er þá HTTP aðgerð sem við munum læra meira setna. En við notum yfirleitt get nema við sem að fara að senda eitthvað á bakenda og við sjáum dæmi það á eftir. Síðan er það action sem er attribút sem skilgreinir hvert formið sendir. Þannig að það er eitthvað url sem er þá í raun þetta form á að senda gögn á þetta url sem er þá einhvers þar
á vefþjónunum okkar og það url stendur fyrir einhverja bakandavirkni sem tekur og vinnur úr þessu. Og það eru þessi bakandavinnina sem við vinnum úr er það sem við gerum í WebFortum 2 og stór partur á henni. En síðan erum við með element sem að fara inn í form og þar erum við með label sem við notum til að merkja reiti í formi og tengja saman merkinguna eða heiti á reitnum við reitin sjálfan. Og við skilgreinum þetta eiginlega alltaf og ættum alltaf að gera það af því þetta er bætir aðgengið á formanum okkar. Síðan erum við með text area ef við ætlum að fá marga línur af texta sem að notandinn ætlar að gefa okkur. Við erum með input ef við ætlum að bara biðjum að láta slá inn eitthvað stakt gagn eða einhverja hérna upplýsingar. Og í sérna HTML5 þá bættist til og ennþá verið að bæta við alveg gommu af alls konar típum sem að gera svona smávægilegar breytingar hér og þar. Select, ef við ætlum að búið svona drop-down lista eða combo lista þannig að við getum þá valið úr einhverjum ákveðun lista eitthvað efni. Field set, sem við notum þess að hópa saman formi, til þess að við erum með partaformin okkur sem byrðir persónuupplýsingar, partaformin okkur sem byrðir greiðsluupplýsingar, partaformin sem byrðir sendingarupplýsingar og svo framvegis og þá notum við field set og legend á því til þess að gefa því hverju meginu field seti heiti. En síðan þessi mismunandi tegundir af inputum eru alls konar og þá til dæmis höfum við bara þetta staðlega sem input type text sem ég geti skrifað eitthvað inn í. Síðan geti ég haft input type radio þar sem ég geti í raun valið bara eitt gildi af mörgum. Þannig að ef ég væri til dæmis með veldu kortategund, Visa, Mastercard eða Amex sem eins og í verkefni 2, þá geti ég skilgreint mörg input sem öll eru type radio með sama name sem þá í raun nafnið á þessari breytu og þá get ég skipt á milli þeirra og þá alltaf bara eitt og aðeins eitt valið. En síðan getum við líka haft checkbox sem þá af eða á gildi. Svo getum við verið með input type search þar sem við skrifum og það bætist við hérna að ég get vafrinn Chrome í þessu tilfelli gefið mér hennan þetta möguleika á að hreinsa út af því að það svona stöðlið virkni að einhver leiti. Input type email sem gerir ekki neitt hérna en ef ég myndi hins vegar opna þetta í snjallíma eða í tabletu þá myndi lyklaborðið sem poppar upp verða öðruvísi þannig að það myndi þá sjálfgefið innihalda appmerkið punktmerkið og til dæmis .com eitthvað svona til þess að flýta fyrir á meðan að text opna bara þetta staðlega lyklaborð sem bara hvert í lyklaborðið með síðan tölustöfum frá von. Notum við CSS til þess að skilgreina hvað type væri? Nei, við erum svolítið að nota þetta, við skilgreinum þetta í HTML þannig að typeið á input elementinu, þannig að þetta hérna er elementið er með skilgreint af type attributinu og type attributið hefur string sem þá hérna í þessu tilfelli text sem gefur okkur þetta, radio sem gefur okkur þessa birtingu, checkbox sem gefur okkur þessa birtingu og svo framvegis. Síðan eru fleiri, við getum verið með url aftur, það gerir ekki neitt hérna hjá mér en í snjallsímum og tabletum þá myndi þetta birta með til dæmis tvíbúnt forhaldslasi tökkunum í bóði strax. Tel birti þá yfir skráningu glugga sem bara með hérna tölustöfu, number, þá get ég raun ekki skrifað inn, nú er ég að reyna að skrifa stafi, ég get það ekki, ég get skrifað hins vegin tölustafi og ég get hækkað eða lækkað og ég get stillt með attributunum hérna til dæmis min og max, sem við teljum hvað hámarks og lágmarks, þannig ég get farið hérna og ég get sagt, sem ekkert að gera það núna, ég get sagt hvað hámarksgildið og hvað lágmarksgildið. Síðan er ég með range, þannig að ég geti þá valið hérna einhverju, það er eitthvað ákveðið range sem er þá einhverjum aftur þann min og max hérna og þetta er vafrinn normaliserar hvar ég hérna yfir á það gildi. Síðan getum við verið með date, þá fæ ég upp svona date picker, þeir eru mismunandi eftir því hvað vafra ég og í hvað stýrikerfi. Ég geti verið með week, þá við notum það ekki mikið hérna ákveða hvaða vikur þetta gera nágrannar okkar í Norðurlöndunum mikið. Þannig að það getur valið hérna á í viku 36 sem við erum í núna. Eða time,
Þannig að þá getur þetta verið 13.50 eða valið hér úr. Date, time, local, þetta sett bæði dagsetning og tími. Ég get valið color, þá fæ ég svona color picker. Þá fæ ég hann hérna sem RGB gildi, sem þá 0 til 255 fyrir hvert lit. Eða ég get skipti yfir í HSL, sem Hue Saturation Lightness, eða ég get skipti yfir í Hex. Þannig að þetta allt saman þrjár mismunandi leiði til að skilgreina liti, sem við sjá í CSS. Svo getum við sett fleiri attribút á input og þá sérlega í name og það hérna spurning hvernig myndir við setja nafni á radio til að geta valið eitt af nokkrum. Þá myndir við setja name og allt, setja öll inputin verður með sama name. Þetta input name, credit card type, type checkbox, value, eitthvað. Og þá myndir við það raun, smellast á mismunandi gaura. Ég heldur sem við dæmið þetta eftir. Síðan required, það verður í raun að fylla þetta út og þá mun vafurinn stoppa okkur, placeholder, þetta einhver text sem til staðar, þangað til eitthvað að slegið inn, disabled, hvort það sé hægt að skrá gögn eða ekki, við getum stýrt þessu sem með javascript, þannig við getum þú valdir þetta og þá getur ekki skrifað inn í þennan reit, eða eitthvað svoleiðis. Name required og allt það kemur á eftir input og undan type, það skiptir ekki máli í hvað röð attribute eru sett inn á element, þau eru bara ef þau eru skilgreind. No validate, þá viljum við ekki kæra nein villu check, aftur eitthvað sem við getum stýrt með javascript og mörg fleiri. Þannig að við getum farið í spekkin og skoður öll attribút sem eru leiðilega á input. En þá fáum við ykkur dæmi hérna til dæmis. Hérna ég með e-mail, ég vil byrja fólk að skrá e-mail og þá segi ég hérna label og label tekur sett inn for og þá for leitar að einhverju elementi sem að hefur ID-ið sem að við skilgrunum hérna. Þannig að þetta leitar að elementi sem hefur ID jafnt og e-mail og það hér, ID jafnt og e-mail. Þannig að þessi hérna tvö element setja hlið við hlið en þetta label er tengt við inputið með þessu hérna. Þannig að þegar ég smelli hér á e-mail þá fer þetta hérna hingað og þá get ég slegið inn hérna eitthvað og ítt á send og það sendir eitthvað. En ég búinn að segja hérna input type email required. Þannig ef ég reyni að gera senda hérna, þá segir vafurinn hérna please fill in this field. Þannig hérna fáum við ókeypis staðfestingu á gögnunum okkar í framenda. Hérna höfum við sér dæmi um þetta, hvernig við gerum radio buttona sem eru annað hvort og þá lítur það svona út. Þannig að við erum með input name color type radio value red, value green, en annars þetta nákvæmlega eins. En þetta hérna, að þetta sé nákvæmlega eins, gerir það verkum að við fáum þessa virkni að við getum bara valið annan hvort. Og sérlega getum bara valið, það er ekkert valið í byrjun, þannig að þetta er þrjú state hérna. Ekkert valið, rauði valin og græni valin. En ég kemst eins og er ekkert í þetta ekkert valið state þegar ég er búin að velja eitthvað. Síðan höfum við hérna dæmi það að vera með text sem með eitthvað pattern og pattern tekur sér inn reglulega sæð eða regular expression eða regex sem við eftir að læra svona praktíst í JavaScript kaflanum en þegar eftir að læra teóríst í þegar læra þeim stöðuvilar og það required, það autofocus og það placeholder er svona hérna þannig að nú get ég gert hérna, ég ít að senda please fill in this field, þannig að það required ég ætla að slá inn eitthvað please match the format requested. Þannig að núna ég ekki að gera það og ég get ekki sent þetta út af því að ég ekki að matcha þetta hérna pattern sem segir gefðu mig tölu frá 0 til 9, það annaðhvort 1 eða 2, gefðu mig síðan bandstrik og síðan nákvæmlega 7 tölur frá 0 til 9. Þannig að ég geri 1 bandstrik, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og þetta lagi og ég get gert sent. En þetta fer bara eitthvað póstar á eitthvað sem að kann ekki að taka við því. Þannig hérna myndi einhver vefþjótt geta tekið við og gert eitthvað. Og hérna fyrir aðeins stærra dæmi, þannig hérna höfum við ef við skoðum þetta bara slökum á Spotify en við opnum þetta og hoppum í dæmi hérna fyrir form. Þannig að þá eru við hérna með bara titil og þetta og svo höfum við sett form, action. Þannig að þetta fer á skástrík skráning, þannig að þarna myndi þá lifa einhver virkni sem að myndi taka við þessum gögnum og vinna úr þeim í bakendanum og við ætlum að posta þeim, sem sagt með post. Þannig að þetta er ekki get. Og síðan fáum við hérna field set,
við hópum saman upplýsingunum okkar hérna alveg hinga niður og svo annað hérna sem að beða okkur að segja uppáhalds lit og síðan höfum við eitthvað til að senda formið okkar áfram og þá notum við button og þá þess að button á nokkus munirinn senda þessi gögn áfram en ef við setjum type jafnt og reset þá eru nullar hérna sátt ekki allt sem við erum búin að skrá inn í formið og byrjum upp á nýtt þannig að ég skrá inn eitthvað hérna og ég byrjum upp á nýtt og þá hreinsaðast allt út en hérna ætla ég að skrifa eitthvað svona hérna sími á forminu eitthvað þannig að þetta sími minn ég ætla að senda inn eitthvað athugasemd og ég ætla að ýta á græn og svo ætla ég að ýta, nú ætla ég að opna hérna sagt, þetta að því að það sem að gerist núna þegar ég sendi er það að vafrin býr til svona network request þannig að hann býr til einhver pakka sem er sendur áfram á vefþjóninu og við ætlum að skoða hvað gerist þar þá getur ég farið hérna yfir í network tabban og ef við sagt, reloadum síðuna aftur þá sjáum við eitthvað gerist hérna við byggjum form.html með get metodinni og við fengum 200 ok tilbaka og byggjum líka fav icon sem það sem að byrtist hérna uppi við hliðin á tabbanum okkar næsta pása eftir 6 mínútur þetta senasta dæmi þannig við erum alveg nei, þetta ekki alveg senasta dæmi en við erum alveg að vera búin þannig að það sem gerist núna ég gerir hérna, ég gerir senda og við förum í network og þá sjáum við hérna að við sendum með post og þá sjáum við hérna að öll gögnin okkar sem voru reyndar engin einhver hluta vegna svona, senda senda og þá fáum við sérst að öll gögnin okkar eru sett inn hérna öll gögn sem eru með name breytu eru sendt hérna yfir á og þarna munir einn bakirinn taka við og gera eitthvað við þessi gögn en seinasti parturinn núna einu þetta að þeir eru að velja element þá skoðum við hvað er til og reynum að velja það sem að mest við og lesum þar merkingafræði elementsins og við getum flettið þessu upp hérna eru góðir uppfletti möguleikar hérna er W3C með elements og HTML sem bara langur listi af öllum elementum og í hvaða þau er, hérna hvar eru skilgreind og ég sjá að þetta ekkert það mörg element þannig að maður ekki lengi að fara muna og leggja á minnið en síðan þetta nota þetta hitt til þess að fletta upp og við hugum að merkingafræðinni þannig að við notum rétt element og það skiptir máli og síðan notum við CSS til að stýra útlitinu þannig að við veljum ekki elementin til að stýra útlitinu okkar við veljum elementin út frá merkingu þeirra og stýrum síðan útlitinu með CSS þannig að við gerum ekki svona til að fá fram einhvers konar fyrirsögn þar sem við erum að nota hérna bold eitthvað og svo break og svo halló heimur til að fá fram eitthvað sem lítur út eins og fyrirsögn heldur notum við H2 og svo P af því þetta er það sem við viljum skilgreina fyrirsögn og texta, þannig við gerum það ekki bara einhver texta sem síðan með einhverju formi, þetta óstruktúrað þetta merkingafræðilega struktúrað en af hverju þetta gerir það verkum að við getum breytt einu án þess að áhrif á hitt við getum skilgreint í CSS okkar hvernig allar fyrirsagnir líti út og svo skrifum við bara fyrirsagn og fylgjum réttu formi og allt lítur rétt út og við getum breytt struktúrnum á skjálun okkar án þess að fara að passa upp á eitthvað brotni við þurfum ekki að copy-paste stóra chunka á einhverju HTML bara sem á að láta eitthvað líta einhvern ákveðin hátt út þetta einfaldar viðhald og eitt af því sem maður kemst að í hugbúinlega gera þess að breytingar eftir að maður er búin eru alltaf dýrar þannig að allt sem við getum gert til þess að gera breytingar eða einfaldar viðhaldið okkar mun halda kostnaði niðri og það þá líka það að nota linting, passa upp á inndráttinn og gera hlutina faglega og snirtilega og góð merkingafræði getur líka aukið aðgengi að vef þannig að fyrir bæði vélar eins og fyrir Google botinn sem heimsæki vefi og ákveður hvað þeir eru að ranka í leitarvélum og fyrir fólk sem eru að nota screenreadera eða lesvélar að þá eru auðvelda fyrir það þau að nota vefin okkar og vafrar geta síðan byrt efnið á einhvern nýtsamlegan hátt sem okkur hefði ekki dottið í hug og við getum í raun ef við notum merkingafræðilegt HTML þá skiptir ekki máli hvort þú séum við CSS vefurinn okkar mun alltaf byrtast á einhvern nýtilegan hátt
og þetta bara þetta snyrtilegra og þetta faglegra og þetta það sem við gerum. En hérna áður fyrr þá bara svona rétt í lokin þá var sem sagt nota svona við notuðum töflur með ósýnilegum 1x1 hérna transparent gif myndum til að stýra útliti þannig tókst þessa 1x1 og ég ætla að búa til 30 pixla bil þannig ég sagði bara spacer gif myndi núna 1x30 tegði myndina til að gera brilið og það sást ekkert bil en það var þarna ósýnileg mynd og síðan ætlaði ég að stækka letrið mitt þá þurfti ég að nota font element sem núna deprecated þar að segja það ekki lengur hægt að nota það það á ekki lengur að nota það en út af því að vafrar eru backwards compatible þá get ég raun ennþá nota font en ég hef aldrei að nota það af því að þetta raun element sem nota til þess að hérna skilgreina útlit í markupinu okkar. Það hægt, en við ættum ekki að gera. Og það eru sett fleiri úrelt element eins og center og það eru líka sett attribute sem að vera sama með til þess að stýra útliti eins og align, background, BG color, border, það búið að deprecata þetta allt. Þannig að við skrifum HTML þannig að það beri merkingu og stýrum framsetningunni og útlitinu með CSS og fáum þannig hreina skiptingu milli efnis og útlits. Og svo lokum Það allt í lagi að nota þessi div og span, þessi ómerkingabæru element en við reynum að finna eitthvað annað fyrst og það þetta þessi merkingafræðilega siðvendni af því að þegar maður byrjar í þessu og fyrir að pæla í þessu þá getur maður alveg verið bara nei, þú mátt aldrei nota div, þú alltaf að finna eitthvað element sem meika meira sens en það bara, það mikilvægur að klára verkefnin og gera sitt besta en að fara að tapa sér í að gera eitthvað 100% merkingafræðilega rétt. Þannig að þar með líkur yfirferð okkar yfir HTML. Við kíkjum núna í næsta og senasta fyrirlestrum í dag yfir aðgengismál og leitarvélabestun. En tökum núna 10 mínútna pásu og byrjum aftur klukkan 16:40.